ስለዚህ mittu mittunku diri badooshshe la'nummonte gede, harancho haranchunni yaate, wo'mu xea yaate, mittu mittunku diru giddo amilkote siraati aate woy Magano uunay siraati babbaxxewu no yaate. ስለዚህ konni giddo mittu aate woy Magano aate maga'ninay siraataati woy በተለምዶ አስራት፣ በኩራት፣ መባ፣ ልዩ ስጦታ፣ የፍቅር ስጦታ yine uyineemmohu mittu mittunku diri giddo tsaanfehu dixaadawo yaate. Hiikkuyi diri ledono dixaadawo yaate. Mittu mittunku diri giddo ለምሳሌ Addaamina Heewani woy mannu diri giddo, hilliinu diri giddo Qaayeelinna Abeeli massiteyo Magano wodaninsa ka'e kakkalteyo. Maganu konni gari uyie hakko asse diino yaate. Uminsa hilliininsa ka'e Magano kakkalo shiqishsheyo dirooti yaate. የህሊና ዘመን የሚባለው higgete dirira tonnuyi mitto uyi giddeetaho, hakkuyino diru mitte gee yaanno. ዘፍጥረት 12 seekkitine nabbabbinayite አስራት ወይም አስር አንደኛ diru mitte higge uyi Magana nikira yine tsaanfe. Diru mitte higge afiroottorichi baalunni Magano asaraate fushshi yine. Tini principle haaru gondorra beetekiristaane fushshiishsha asaraate ledo dixaadda yaate. Beetekiristaane kowiicho corrupt ikkiteyo, በጣም sodhiyo gari no yaate. Korkaatuno asiraato yinayihu diru mitte higgine uuyye yine tsaanfeho yaate. Hiittee matsaafu kifilera Israeelete Maganu uunohu asiraate woyim tonnu mitto diru mitte higge uyi yine. ቤተክርስቲያን ደግሞ setti settitano saamintete ነው masitay ነው tonnu mitto abbite asiraate darsanyu tsaaffe uyitawo yaate. Kun ደግሞ Maganu qaali giddo maasraju dino aatinna haaraati woyim adhaati yaate. Lawishshaho asiraato yinayihu higgete dirira aate alba daate albaanni ዘፍጥረት 12 Abiraami massiyo Melketsedeq yine nugusichira asiraate fushsheyo yaate. Kayincho yaate. Asiraate fushsheyo. Tonnu mitto zarafe abbeworichi giddonni uyino yaate tonnu mitto. Hakki qaxxale Yaaqoobi ደግሞ Bersaabeeni Karaani xooqayi harayi heere, Eesawu xooqayi harayi heere doo goxiyowa heere Maganu ledo xaade keere qolittoero konne bayicho kakkalo atera kakkaleemmo, Beetel yee woshsheemmo yee kae, tonnu mitto Eesawu anga gatisittoero tonnu mitto eemmo afireemmoni, tonnu mitto atera eemmohe yii. Hakku ደግሞ higgete dirira dayata Maganu higgete dirira masseyo Leewaawota yinayi gosa Israeelete giddonni fushshe masseyo insara irshansa ani ikkeemmo, iqqansa ani ikkeemmona baatto adhitoonke Kenaane gedensaanni yee kae masseyo Iyyaasura kuleenna baatto adhitewokki adhitu gattewori meno Aronaawuyaani woy Leewaawuyaanootu no. Kuri ደግሞ tonnu mitto diruyi mitte higge Israeele baala fushshitaaha ittaawo yaate. Israeele ደግሞ konne asiraateno uyinohu mikinaati Magano waajja rossaa gedenna loosidhinoha baala Maganu uyinonsa gede uminsa hexxonni uminsa wolqanni jawaattewore ikkitawokki gedenna Maganu kaa'lewonsata woy ኃይሌና ጉልበቴ ይህንን አደረገልኝ ብለህ በልብህ አትኩራ። ስለዚህ እግዚአብሔርን መፍራት ትማር ዘንድ በዓመት አንዴ ከምታገኘው አስራት ታወጣለህ ይላል ዘዳግም 12 yaate. ስለዚህ asiraatu tonnu mitto Yerusaalame woy Maganu afamaa basewa adharatto yine tsaanfe yaate. Asiraate higge iseeti yaate. Paasterootinke affe heedhe ስለዚህ xa konne kinsummoro mannu rosame baeo siraatati kinseemmona asiraate abbe tonnu mitto Maganuyiwa badde yine yaate. ስለዚህ Maganu ninke uyineemmori dino haaru gondoorona መባና በኩራት አድርጎ ራሱን ለእኛ ሰጥቷል። Albi gondoori higgera mannu Maganuyiwa qole loosawo yaate. Xa kini Maganu mannuyiwa qole looso dirooti yaate. Beettisi Kiristoosinni baalare gudiyo, ninke ደግሞ hakkuyi gedensaanniiti danchare assineemmo. Hibireteteno birra uyineemmohuna. ስለዚህ asiraate yinayi principle beetekiristaanete giddo nookkita anfeemmo kawaa hinge yaate. Korkaatuno diruyi mitte hinge ikkikkinni xa'minayi hee'noonkehu setti settitaati yaate. Tonnu mitto uuyye yinayi hee'noyi yaate. Minu kirire tasaqaayya'nayi hee'ne babbaxxewore hasireese heereennanke beetekiristaanete massinoonni yaate. Insa sound system hidhitawo, beetekiristaane babbaxxewore hidhitawo. Albi gondoorira mine quuccite ofolte damoozu noonsakkiri seenna adhitawokkiri Maganu mini looso loossaari Leewaawootu no yaate. Kuri Leewaawootaho ito ikkawo gede ikkikkinni balaxxe umikki itte ka'e hakko insano chilla yitootina uyinsa cu'mite yine tsaanfe inji massite asiraate uute daatto. Tayixe asiraate baalo uyine yaate. Beetekiristaanete giddo no. ቤተክርስቲያን ታዲያ duunaa yaa yiniro beetekiristaanete uunaa gari ninkera eltote dirra uunonkehu Phaawuloosi uuno principle no yaate. Qorontoosi honseno setteno nabbawa dandiineemmo. Makkine hiitto assine uuneemmoro Phaawuloosi kuleyonke yaate. Ahizaabete giddonni dangoommo beetekiristaane ikkino mannira amallankeemmo amlikonke siraati woleho, aanke siraati woleho yaate. Tonnu mitto ikkikkinni haaru gondorre afi'noommoha fiitine woy afidhinoha fiitine ikkikkinni. ሰው እንደ ልቡ በልቡ ያሰበውን ይስጥ፣ እንደፈለገ ይስጥ፣ በደስታ ይስጥ፣ በሀዘን ወይ በግድ በጭንቅ አይሁን። Tayxe cherche mastaan canaannaqe adhano yaate። Akimete mine doyitinanna birri'ne goofaa'ne ooso dhiwantaa'ne togo ikkitine adagu iillaa'ne awuxu yineenna uuta yaate። እንደዚህ አይነት ነገር አይሰራም። መጽሐፈ afittoro konne baala afoo cufatto yaate። ምክንያቱም higgete diri pirinsipile eltote dirira beetekiristaanete yannara diloossa yaate። Konne bebeenke afa hasiissa yaate mittu mittunku manni. Maganu qaale halaalunni bebbeekke ተማርሲሳቶha ሳልሲሳቶክ rosaancho ikkatto gede የተፈተነውን ራስን ለእግዚአብሔር አቅርብ፣ የእግዚአብሔርን ቃል በቅንነት የሚያስተምር የማያፍር ሰራተኛ ሆነ ይላል ጳውሎስ ለጢሞቴዎስ ማለት ነው። ይህ principle ለእኛ ነው ማለት ነው። የእግዚአብሔርን ቃል በቅንነት ከፋፍለን ማስረዳት አለብን ማለት ነው። የእንግሊዝኛ version togo yita rightly dividing word of truth yita principle akkiiniti በትክክል የእግዚአብሔርን ቃል ከፋፍሎ ማስረዳት ወይ ማስተማር ነው። ስለዚህ asaraatu ta higgete diro uno principle seekkitine nababbine እሺ haaru gondoro yitine dagginiro heaven and earth ሰማይና ምድር ነው። Haaru gondori አ ለምሳሌ mayra uyineemmo ሲጀምር albi gondorira ሌዋwoota yineenna mine afidhinokkiri no። Haaru gondorira ሁሉ ሰው በክርስቶስ ካህን ነው። Ki'ne ንጉሱ ካህናት ወይ qeesoota qullaawa daga yine woshshineemmo። ስለዚህ ninke kiinete loonseemmo ikkiro ninke baalu kahine ikkinummo ikkiro mayi birraati ቤተክርስቲያንete ወይም ህብረተte uyineemmo yinummoro uyineemmo birri ቤተክርስቲያንete ወይም hatte ህብረተ giddo hasiisaare assirateeti። Lamu garira callaati። አንደኛ buxanete hoogewo mannira aatenna layinkiha wongeelu loosira loosate callaati yaate። ከዛ ውጪ ሌላ ስራ የለም። ምክንያቱም baalu galtesi ledo mine ate ledo taalo gale mare አስተማራው አስተማራ ዘመራው ዘመራ ሙዚቃ ገናው ገና ፉለራ እንጂ mitto ቅጥረኛ sine worrehu dino ቅጥረኛ ከወረሁ aate መጀመሪያ ማኑ ወንጌላ afe kae አብዝቶ መስጠት አለባቸው ማለት ነው። Ditonnu mitton ሚሊዮን afire 1 ሚሊዮን አንተ 5 2 ሚሊዮን aa daanno gede haaru gondori aa iseeti yaate። Kun ደግሞ ቤተክርስቲያን አስራተ ተቃወማ ጩቦ lawaansa manni ነው። አስራት ለምሳሌ uyinewonkekka ከየት እናመጣለን? Ninkera uyinehu aate siraati Phaawuloosi uyino ledo gaaccamanke ya iseraati duuchu manna timirte insansawa gaaccantenna hadhaakki xiqissa abbite hatte doctrine nensa gargadhitara mokkorta። ስለዚህ እስራኤልete uyineha እስራኤልete አሕዛቤ አሕዛቤte ቤተክርስቲያንያ ቤተክርስቲያንete yineemmori giddo mittu aate siraateeti። Aate siraati ደግሞ wonanku yineemmo gede diruyi mitte gine asiraate Magano waajja rossinay gede fushshe yine ninke Magano waajjate ikkikkinni baxillisinni amadamme uyineemmo። ምክንያቱም beettisinni maassi'rinonke daafo። ላይንኪሁም ደግሞ Maganu leella base hadhine hadhe yitaa ninke ደግሞ Maganu leella base ninke giddo eo Maganu haaru gondooro giddonsa galeemmo yino diro ikko daafo ninke baeo hakkuri ደግሞ Israa'eel Maganu leellawa Yerusaalame hadhadha bayichu fafihero hirte ka'e hadhe aganu agi yaano ወይም ብርቱ መጠጥም ጠጣ፣ ወይን ጠጅም ጠጣ፣ ሰውነትን ደስ የሚያሰኘውን ነገር ሁሉ ጠጣ ይላል። ጠጣ ብላ ይላል። Ninke ደግሞ maalanke tashshi assita kakkalasine Magano shiqinsheemmo እንጂ maalinkera dadhineemmo። ስለዚህ asaraate umikkira itte duubbe hakko leewaawootu no meqidesete noore sammitootinsa yine ninke ደግሞ ቤተክርስቲያንete noo meggabooti qeesootira uyineemmohu gantummo gedensaanni hatte hibretira ደስ yaannanke qarriseyonkera uyineemmo እንሰጣለን። Haaru gondorra indoom aate principle ብሉይ ኪዳኔ taroorta yaate። ብሉይ ኪዳኔሁ 11 haaru gondoorihu aannohu batise oona jawa aannohu fee aannohu jawa አብዝቶ የሚሰጥ እግዚአብሔር አብዝቶ የሚሰጠውን ይወዳል። Halashshe aannohu halashshe mixxaana shiimu wixirahu shiima mixxa halashshe wixahu halashshe wixa mixxaana yineemmo daafira jawa uyineemmo haaru gondooro yaate። Tenne waajjite ቤተክርስቲያንete misiraachooti woy marooti bire geercho albi gondora uyino principle loossa yaate። Maganu qaali Qorontoosi giddo nooha honsenna setteno honseno nabbabbe Qorontoosi yaate. Aate principle umihunni ninke uyineemmohu maati? Umonke Maganooti። ምክንያቱም ወንጌላ ronsummo gedensaanni haaru gondora dibirrankena umonke uyineemmo። መጀመሪያ ራሳችሁን ለእግዚአብሔር ሰጣችሁ፣ ቀጥላችሁ ገንዘባችሁን ይላል ጳውሎስ። umihunni ሰውነቴንከ ቅዱስና ሕያው መስዋዕት አድርገን ለእግዚአብሔር መስጠት አለብን። ሁለተኛ ደግሞ ከገንዘባችን እንሰጣለን። ግን የምንሰጠው ለመጽደቅ ሳይሆን ቤተክርስቲያናት buxane tissaa gedenna wongelu looso loosaa manniraati yaate። Cherchete giddono heero wolewa sonkoommohura ከዛ ውጪ ሌላ ታሪክ የለም። ቅልል ያለ ህይወት ነው መጽሐፉ ተማርሲዮንኩ konni gari ha'neemmo ikkiro እንጂ ahoogitoro ሆስፒታሌ doatto ኩላሊት fail ikkitahe yine waajjishiinshenna uyineemmohu መጽሐፍ ቅዱሳዊ አይደለም። ይሄ የቄሶች እና የወንጌላውያን ቅዠት ነው ማለት ነው። Hakkuyi daafiraati። Maganu qaali babbaxxitino dirratenni uyino kidaanete gari xanna'neemmo kiiro qelelli yaannonke.